Bala peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka selama. Nyadi ke sekali tu bala peninga, kitai beperindang baru enggau siti ensera ti udah tembu dikarang pengarang channel Panggau Libau TV ke benama Magdalene Lucy. Tunang Antuai. Bekeni ke cherita tu arap aku mai kitai mending ke cherita tu. Nyadi lemai nya tumu sida Ladum menyanak udah tembu ngintu diri. Bisi tiga lemai pia meh sida iya tiga tumu belama makai dibai anak indu seduai ke benung dara ke benama Bungan. Nyadi Bungan tu pia mega tiga lemai nya ga iya mandi ngelaban tumbuh nyang raya laban ke enggai mandi tumu. Asai kena mandi enti tumu mandi legi ku iya ga laban enggai ke angat enggai ke peluh baru. Amat ga laban panas seruran nyentuk ke malam sema ku jaku. Nya meh Ladum enggau bini iya ke benema Lintum tu tadi. Tiga lemai berunggu nya ga udah berambun ba tanju ngulih ke chelap tepuput ke ribut seraya ke nganti Bungan pulai mandi kenu ku ati seduai iya. Enda nyamai ga betambit pintu neju ke siku nya benung mandi kediri diri pendai din. Lemai nya nyau ke empat lemai kenu ke Bungan tu udah mandi nyerumba tumbuh nyang nitik. Nagang meh apai Ladum seduai indai iya tadi enda ngasuh Bungan tu mandi ngelaban tumbuh nyang nyau silau lemai baka nya. Tang. Bungan madah ke nadai ngawa ukai nya bengat tejauh ke pendai nya. Agi dipeda pendai nya ari tanyu langkau sida nya, ku iya ga. Ninga saut Bungan baka nya, nadai ga seduai mayuh jaku. Nyadi sida tiga nyau ka sepiak bulan udah bemalam ba langkau umai sida dia. Endang belabuh ari padi ke udah murai, sida tiga lalu bemalam. Laban nangi ke padi dempa burung pipit. Ngenyadi ga nya. Maya nya ku jerita ngenyadi nya ga burung pipit taun nya. Tudah Bungan enda tentu ka iya debai apai seduai indai iya malam dumai suba. Laban nadai orang ga enggau iya besulu, bekaling, lebuh iya ke mandi besauk ka ai begiga ke engkayu mansai nubu pa nama semua meh. Enti ba rumah panjai din. Bisi bakih iya ke benama Ensuna nya. Nya ke selalu enggau iya ping-wing kiba kanan. Nya pama disebut ke malam belangkau umai. Sigi enda jejena iya enda gaga. Pengabis enda lama pan sigi manggai sepiak bulan pia. Anang sebut enti umai besai baka umai sida nya. Endang nyengala sepenama baru tembu semua pengawa penama indah. Tambah mega. Iya enggai belengka enggau ambai iya ke ba rumah panjai din siku lelaki ke benama Mujan. Bai ke tebalan seruran bepeda nyunda betah lebuh ke belengka baka nya. Taja penda lama tang nya meh nyunda alah kenda ga bemalam belangka umai laban padi ke nyedeka mansau. Laban lelak endar ga sida iya tiga ke undang mansang. Au nurun pagi pulai lemai menya. Nya ti ke ku apai enggau indai te lelak pulai mansang laban umai ke taja penda jauh tu umbas iya ga. Utai tupi baka nya ga dundang apai iya ari umai nyin tiga hari enda dabas. Datai ga apai iya pulai ke rumah meri babi manuk sida iya makai. Uduk mayau. Sigi dibai bemalam itah ke sulu sida menyanak. Ba baruh langkau bisi ke nya anak manuk siku dua ke nya dibai apai ari rumah nyin. Umai sida iya taun nya senutuk endar teba kaki lubuk numpu. Lubuk ke bagas alai orang meda utai baka buah janggai. Utai nya keno ko orang ke kala meda tak bebaring ari pala lubuk nya. Nyentuk ngagai tengah lubuk nya alu nengelam. Enti utai nya bisi dipeda ngayanka diri. Enda tau enda kenu ku sida iya indu sakit runggu isi nyilu. Enti nadai nasib, batak umur ke pandak talu parai laban nya. Nya meh utai dikenakut ke sida iya menua nya lebih agi sida Lidom serumah laban rumah panjai sida iya kena jauh ari endur lubok numpu nya tadi. Tang berengkah ari maya sida Ladom ke nebas suba nyentuk ke diatu. Nadai ga sida iya menyanak iya kala regu meda utai kena manah dia. Pendai sida menyanak iya endang teba kaki lubok nya. Nadai nemu alai bukai ga sida menyanak iya mandi besauk kai irup ba tanah ke alai sida bumai nya. Tau endar ga tak nadai sungai ku jerita. Nya meh kenu umai sida nya bekaki ba batang ai dia. Bisi ga sungai ngilah nya tang pama diri ga penyauh bisi pejalai sejam. Nya meh sida iya menyanak iya nyamai agi mandi besauk ke batang ai ke iya laban nya ke semak semuti ke enda datai tikau sema ku jaku ari langkau. Bisi deh lemai siti ku cherita. Utai udah dipanduk Bungan magang-magang udah mansau. Dia Bungan pan lalu mela apai seduai indai iya makai dulu. Udah ke ngintu mela ngenah ke pemakai seduai dua ne tadi, dia Bungan lalu madah kediri deka mandi, ku iya. Seduai ngintu diri dulu indai. Enda ibuh irau ka aku. Nya asi lawa udah dekawa ka aku ungkup seduai. Utai udah mansau memagang ke panduk aku tadi. Aku tu limpang enda lama mandi ke pendai kin. Pia ku Bungan madah ke indai iya. Indai, lapa enda alu bebela da endu. Udah nya baru mandi. Pia ku indai iya ga mai Bungan tu sama ngintu diri dulu. Eii nadai utai dikirau ke dik aku tu indai. Pulai mandi legi baru ku tu ngintu diri. Enda ku tebangat lama mandi deh. Peda dari tu nyuka sesilau manuk. Tembu betipuk ngemasah ke buk pulai meku legi. Kapa ka ku ka lama pendai din. Tambah seduai apai. Nadai ga duduk betanjung mata ka aku benung mandi baka ke ngelama tu. Pia ko saut Bungan. Tudah indai iya. Amat tepadam sedu enda nemu bekeni agi ka bejaku ninga saut iya baka nya. Tepeda iya aja meh siku nya ke nurun tangga langkau mansang mandi ke pendai kin. Lemai nya maya iya udah ngelebus tumbuh nyang tak benung ka sesilau manuk. Nyau meh tudah kenu Bungan bejalai lelendu minching labu genuk dua igi ka dikena iya mai ai irup pulai legi. Datai di pendai iya pan lalu mandi ngirah diri. Kusai ke iya kenu sanggul buk iya dia iya lalu nyungga ke diri ngetat ke buk iya ke rarat dibai ai. Panjai kenu ke buk Bungan tu kelia ko jerita. Ngilah nengan belakang ke baruh kin. Udah ke besepuh muai peluh berunsut pan udah ga muai daki kamah dia iya pan lalu nyapai labu genuk lalu diperebuk ke iya ba ai dia. Tembu ke merebuk genuk duiti nya tadi Bungan pan lalu nyingkau kereban ke dikena iya mandi. Batu perunsut enggau kerupak pau. Tak baru ka bekuing kenu ke Bungan tu tadi ku jerita wai. Peda iya utai te lelepung anyut ari ulu nyin. Tak baka ke benung nuju iya kia. Tak lelida baka kerupak bungai dipeda iya. Enda ibuh ga Bungan beguai gia pulai. Tambah mega ari nyudah lemai endar. Tang meh, lebuh utai nya ke mansa ba endur iya ke agi bediri dia tadi. Dia deh. Tak nyau malu-alu kenu bau rengut. Hei, bau nama utai ke mala ali tu nyadi-nyadi nya mansa idung aku tu bah. Kada enda tak kerupak utai nya ke bau rengut nempuh idung aku tu kini. Pia ku ati Bungan. Ingin dati iya keran ka nemu. Ngetu dia anak nyadi bekuing mupuk. Nama digenuk ke dipegai teleka ka baru ka. Iya perlu nyingkau kerupak utai ke baka bungai enti tadi. Temu bepusin-bepusin dibai ulak mulai dia. Meda kerupak utai nya tak baka ke enggai rarat duju ai. Bungan lalu begadai nguji nyapai utai nya. Udah ke japai ba jari iya, au peda keno ko. Atai utai enda ngemadas nya bungai nya tadi ko iya. Bechurak mirah terang. Bungai nya tak alu begadai gadai gadai alu ngerembai ba tapak jari bungan tu tadi ko cherita. Sereta bungai nya ngerembai dia deh sekali da agi alu ngaba bau rengut mali ali disium idung bungan. Nya ke ngasuh bungan nya ambis amai ati meda bungai nya. Nama agi deh nadai nentu berunding panjai kenu orang menua lalu dibai iya pulai bungai nya tadi. Laban gaga meda bungai nya manah amai. Tambah mega enti bisi maya lepa legi tauka pegila iya ka bayam bungai nya ku anak ati iya. Bungai nya tadi pan lalu selit ke iya ba tisi pending iya muak ari sepiak kiba. Laban jari iya dua-dua piak nya udah bisi utai binching. Udah ke nyelit ke bungai nya tadi ba tisi pending iya bungan pan lalu nyau ga mupuk mulai kediri. Lemai sigi udah nyau salah kelala. Lebuh iya ke datai belangkau, apai indai seduai iya sigi nyangang udah tembu badu makai. Sema ku jaku nyudah rangkai gelegar buluh betanju dia alai bekau indai ke bebasu ke utai. Apu. Lama amat ke nuan mandi endu. Iya nama gaga nuan ngelama dimandi pendai din ka ku. Baka kena meda hari tunjung malam. Kumbai di manah mandi nyerumba silau lemai baka tu. Anang telah indu dara baka kita nya baka dik nya. Tak ngenjing bentali liur utai meda kita kenu ku sida ke tuai. Niang ini di suba ka amat madah munyi nya ngelara kami ke agi dedara mandi laun lemai. Pia ku indai iya bejaku meda bungai ngelaun nya pulai mandi. Bungan enda memunyi dia meh iya. Iya lalu bejalai ke teluk dapur kin lalu ngengkah ke genuk iya perengka kena iya mandi lalu nukar kain basah iya. Udah ke tembu begari iya lalu beguai ga mela diri makai laban perut sigi telapar. Nyadi bungai ke ditemu iya ba pendai din mengkang nya wai. Agi ba pending iya mua sepiak kiba nya. Meda lindai tu tadi. Meda bungai ti bisi ba tisi pending bungan. Lama indai iya berati ke laban indai enggau apai duduk ba bilik besai nya deh nyadi bungan tu din dapur langkau din. Nyuh mua si meda ngelara dindai iya. Iya bungai apa bungai nama bangat selit ke endu nya ba pending iya ba. Pia ku indai Lintum ngelara bungai ke tisi pending bungan. Huh, nama utai ke di nyinai endu? Tak mut-mut kediri. Pia ku laki iya Ladum nanya. Siku nya dulu dugau ngeraut rutan kena iya mingkai lanji. Mua iya tunga ke mua pintu langkau kin laban pintu langkau agi telenga deh ngulihka pupur ribut. Enda meda deh utai ke pending endu nya. Nya utai ke dilara aku nya ah. Ko Lintum ga nyaut laki iya. Kati ka aku ka meda. Aku ga benung ngerut rutan tu. Pia ko Ladum nimbal bini iya. Nai, ukai nya mali lengka ke dulu ga rutan di nya deh. Uji malik deh ngagai endu ke benung makai nyin. Nya baru di meda nama utai ko aku. Pia ko bini iya Lintum ga amat ga apai nya tadi. Ninga pia, malik dikena ku Ladum tu. Merening tudah anak dara iya ke benung duduk makai ba dapur langkau din. Peda iya, Tenyau lelidak keno ko bungai ba tisi pending bungan. Taja lemai nya nyau ka selampur malam tang nampak bendar bungai nya dipeda lelidak mirah terang. Dumba kena panchar lampu kelita. Em. Ndai. Dini gendu nya bulih bungai baka nya. Pia ku Lidum bejaku. Nya. Nemu gedi ngelara, nemu gedi nanya. Nya meh ti tanya ku tu tadi ah. Pia ku bini iya. Laban ke ditemu seduai iya. Nadai duai kala meda bungai baka nya gaya. Sebelah nisi pendai sida iya dia mandi. Sebelah tisi langkau sebelah umai. Sigi nadai kala meda bungai ngemanah nya. Neh, ini endu. Uji tanya di endu nya, dini iya bulih bungai nya. Pia ku Ladum. Legi meh. Nganti udah tembu makai dulu. Nganti nyudah duduk terenah nya baru nyamai nanya iya enggau manah. Pia ku bini iya. Haa tembu bungan ke makai iya pen lalu bebasu masu chapak sereta nyikap bekau iya ke udah makai. Udah nya iya lalu ka napat ke endur peninduk iya laban hari endang sigi udah malam. Ka gali ku ati iya tambah ke lelak bekau ke ngetau sehari-hari nya tadi. Meda. Bungan tang mansa indai aja nadai ngetu duduk. Dia indai lalu jampat nyapa iya. Nai, ka kini nuan tu? Ku indai iya. Meda tak lalu jurus terus pejalai ngagi tuju peninduk iya kin. Nai, ka ngalik diri maku tu indai. Ka belelak ngetat ke bekau udah ngetau tadi. Pia ku Bungan nyaut indai sambil ngetu agi tegi-tegi ba dia sambil merening indai ke benung duduk ba dia tadi. Pia. Nyadi sebedau nuan ngali diri endu. Nyuka nanya nuan ga aku tu. Kami dua apai nuan tu alit bendar ati. Meda tak bisi bungai ba tisi pending nuan nya. Iya dini gedi tetau tebulih. Tauka nemu bungai nya da endu. Tang nadai kala ku meda bungai nya ba menua kitai ditu. Manah endar nya peda mata aku. Pia ku indai iya nanya Bungan sambil merening bungai ke agi lekat ba pending iya. Au pia. Em nya enda ingat ga ku ke bungai tu tadi indai. Pia ku Bungan alu ngambi bungai tisi pending nya sambil bayam nya. Udah nya iya bejaku baru. Nyadi bungai tu tadi rarat bai ai indai. Meda bungai tu tak manah amai lalu sereta ngaba ba rengut iya. Nya kebuah lalu dibai ku pulai. Itah ke bisi dengkah ku ba peninduk ku dia lalu bisi ke dikayam aku lebuh maya ke bisi maya lepa seraya ke dikena ku rindang menyi indai. Nadai nyutai ngirau ke ati seduai apai deh. Abis berengut pila lusa buai aku meh bungai tu. Pia ko saut Bungan sambil megai-megai ngayam bungai nya tadi. Ninga saut anak dara seduai baka nya, nadai utai ke tanya agi gi indai iya. Meda pia, Bungan pan lalu nyau ga ngali kediri peninduk iya kin. Apai seduai indai pan enda memunyi. Ladum majak ga ngeraut rutan tudah lintum nyau nyilup burik sintung ke bisi pesuk. Dia meh seduai bela ngereja pengawa diri empu sambil berandau seraya ke nganti mata ka tinduk. Nyadi Bungan rindang iya sium bau rengut bungai ke dipanggai ke ba atas panggal iya dia tadi. Bau rengut bungai nya. Ngasuh ati tak silu-ilu enda nemu meh nama kebuah. Nadai ga asai beraik kambai mujan ba rumah panjai din. Tang nadai bemua ke siku nya ba mata iya tang ati iya tak singau-ingau asai ke bisi utai balat dikelelengau ke iya. Nama ga ke ngachau ati aku tu baka tu ka aku. Enda memukai endar tembu tak silu-ilu aku lemai tu. Nadai kala ga aku asai tu. Iya bungai nama bungai apa ga nya. Tau ngasuh ati aku tu sinu. Pia ku ati Bungan bejaku kediri. Majak diperening iya bungai nya majak ga ati iya berai silu-ilu. Lemai hari siti udah ke nembu ketau ba seradah lebak ulu langkau sida dia Bungan lalu berumban-rumban ga iya pulai ke langkau apai seduai indai iya ke dudi. Sama ngema lanji sigi siku, lanji tangkai padi ke ulih sida tiga selemai nya. Datai di langkau Bungan berumban ga panduk ke utai laban hari endang udah lemai. Apai seduai indai iya lalu mandi udah ke ngengkah ke lanji Bungan nyau sebabat gia bebela ke utai ba dapur dia laban runding iya udah datai ba pendai din. Iya tak asai ke bisi ninga sangap nyawa orang ngangau ke iya. Nya ke ngasuh iya majak enda terenah, enda sabar iya tan ti ke apai dua indai pulai mandi. Udah seduai dua nya niki ke langkau, iya palu nyau ga berumban-rumban nurun tangga mansang mandi ke pendai kin. Iya nama ku tai perumban ke endu nya bah. Pia ku apai iya seraya mereti ke bungan nya nyau nempasak bejalai ke pendai kin. Ndai kati ke enda berumban peda dari tu nyuka silau nyangka nya meh tai diperumban ke endu nya enggai ke hari nyu petang sepetang nyu malam semalam nadai peda pendai din legi nadai peda sebelah jalai nya. Pia ku bini iya nyaut. Bungan ke nurun mandi amat tak belanda kenu ku iya mansang ke pendai kin. Datai ba batu ke seruran alai iya duduk betipuk mandi nya, dia iya tetegi merening ke pendai nya dia. Tang nadai agi iya meda utai nya nya ba dia. Semuti kayu babas enggau daun ke bisi rarat ba ai dia. Iya lalu meremi ke mandi ngerendam diri. Tak baru ka ngulur ke kaki kenu ke bungan tu tadi. Dinga iya. Tak nerakan munyi orang. Munyi ke datai ari ulu nyin nuju iya kia. Laban ke pending iya seruran dedengir, jampat iya ninga. Bungan lalu malik. Ngagai tunga munyi utai ke nerakan nya tadi. Peda iya, tak ga genya siku lelaki bediri enda jauh ari iya ke mandi dia tadi. Tudah bungan enda tebamba, enda tepansut ke leka jaku. Orang laki nya nyu ngansak semak sesemak lalu tuchum merening iya. Neh. Lapa di wai bungan. Meda tari lemai kemari ke di udah silu-ilu lelengau ke aku. Tu aku udah datai deh wai. Datai ka betemu datai ka nyulu di meh aku tu. Pia deh ko laki nya bejaku sambil ke bejalai sambil ke tuchum merening bungan ke agi rangap-rangap agi bengap-bengap merening mua laki nya tadi mansang ngagai iya kia. Peda laki ne tadi pan datai ga ba pungan dia lalu duduk ngimbai iya. Iya, sapa ditu deh wai bangat tang ngelala sereta nemu nama aku? Pia ku tanya Bungan enggau ati kesal sereta takut. Aku tu nadai ditanya ke nuan wai asi. Aku metu ke ngempu bungai ke dambi dibai nuan pulai lemai kemari. Sigi bungai nya ditaga ditaju aku ke di nya wai. Pia ku laki nya nyaut Bungan. Pengudah ninga nya tadi. Bungan pan alu nadai ingat ke dunya agi. Ati iya tak alu begunchang. Tak alu bebungai alu ngerembai pengerindu pengudah iya meda mua lelaki nya tadi. Tak naka iya penyigat-nyigat lelaki nya dipeda Bungan. Ambis ati iya ambis. Au iya sema ko jaku nyu enda sabar ka jadi ka nyadi bini laki nya sema ko jaku. Nama deh seduai pan lalu sama duduk berimbai-rimbai besendi-sendi. Au tak sekesap kenu ke bungan tak lalu gidan ambis ati meda tampang orang laki nya. Orang laki semuti tuchum gaga ati laban indu ke seruran ditimpai ari jauh nya udah ulih laban tajuk bungai iya. Enda berasai seduai ke duduk besendi alai lemai nyau rapa nadai tentu agi utai dipeda. Bungan madah kediri ka pulai dulu ngagai laki nya. Lama udah tua tu berandau wai. Chukup meh asai ka aku. Aku tu pulai dulu. Lagi irau apai seduai indai meda ku laun pulai ari pendai tu. Nalah tak pai aku lagi tak nurun ke pendai kitu ngiga aku. Pia ku Bungan. Taja pan ati iya agi belala begulai enggau laki nya. Au, pulai meh deh wai. Nadai nya beleman deh lemai pegila. Tua ulih betemu baru. Lemai pegila aku nganti deh ditu baru ga. Maya tu meh. Ku orang laki nya bejaku enggau Bungan. Iya palu ngeleka ke jari Bungan seraya tetegi bediri ngemata ke siku nya ke mupuk mulai kediri. Datai di langkau ada begau apai seduai indai iya meda Bungan ngelaun nya pulai mandi. Bungan enda memunyi. Enda nimbal jaku apai seduai indai iya ke mut mut nanya kebuah iya ke laun pulai mandi. Kepa iya ke nyaut ku iya ga. Sigi baka orang tuai ku iya. Udah ke begari penema semua, iya lalu mela diri makai lemai. Apai seduai indai udah makai. Dipandakka kitai cherita tu bala peninga. Bisi ngeniga lemai meh Bungan ke seruran mandi pulai nyu besabung petang laban ke iya ke betemu enggau sulu ati iya nya ku jerita. Dia deh lemai ketiga enda liat mati apai iya Ladum nya meda anak dara iya selalu ja pulai laun. Dia deh apai iya lalu berunding ka nyubok Bungan ke pendai kin laban ka nemu nama utai ti ngasuh Bungan tu rindang mandi enggai pulai pulai pulai. Nadai kala iya bekenya ngelama tu ku ati iya. Nya udah tentu bisi utai ngasuh iya rindang pendai din. Nama ne tudah Bungan ku jerita dini mih nemu diri tengkila ka apai iya ke mandi lemai nya. Maya nya Bungan enggau orang lelaki ke endang selalu betemu enggau iya benung duduk ba atas batu ke alai sida ke betesah ke gari. Peda apai iya, tak lain gamal lelaki ke duduk ngimbai Bungan nya. Bendar apai iya berati nguji ngingat-ngingat ke sapa lelaki kata sida serumah ku iya. Nadai ga iya kala meda mua lelaki nya ngelama tu. Ti sida serumah temu iya magang ga orang bujang dia ku iya. Nya tak tinggi. Sereta besai au bidang tubuh orang nya dipeda iya. Jauh penegap enti disema ke enggau orang bujang sida serumah. Sapa meh laki nya? Ko Ladum. Patut endu tu rindang beberapa lemai tu, ko iya. Sambil merening-merening ari endur ke belalai nya tadi meda ulah duai iya. Iya. Bedau ka mulai kediri ke langkau kin dulu laban iya ka nemu sapa orang laki nya. Nyau dikelama lama pengudah seduai ke berandau dia tadi, dia Bungan pan lalu mulai kediri. Nyadi orang laki nya tadi agi tegi-tegi iya ngemata ke Bungan pulai. Dia deh maya Bungan nyudah niki ke langkau lalu tama ke langkau. Nya. Baru orang laki yen tadi lalu terjun kai ke iya dipeda apai iya. Sereta deh orang nya terengkah bai. Dia iya sebedau iya ka nyelam ke dalam ai tadi dia orang laki nya pan lalu bebali enda baka mensia agi baka iya ke begulai enggau Bungan tadi. Dia iya dipeda apai Bungan tan nyeruga bebali naka penyai-nyai gamal utai orang nya tadi. Ladum pan lalu nemu utai nya sigi ukai mensia. Tang. meh. Tak rana-rana antu ai. Iya lalu muchau ngambi ke utai nya enda agi ngachau anak iya Bungan. Utai nya dipeda iya lalu nenggelam kediri ari lubok nya kulu penai kumai sida iya kin. Ladung lalu beguai-guai iya pulai. Datai ba langkau, iya nadai madah utai nya nya ngagai bini iya. Ngagai ke bini nyu ragak nyu becherita lagi. Malam nya, Bungan dipeda apai iya baka selama tumu ngali kediri. Nyadi, pagi siti, udah sida ke tembu makai bebela ngintu diri, Dia Ladum lalu madah ngagai seduai iya. Mai sida tiga besikap laban ka pulai ke rumah panjai, pia ko Ladum. Tudah bini enggau anak darai Bungan nyu bela ngenung ninga apai Ladum tang pegal ngenyit mai sida iya pulai pagi nya. Enda tau enda enda. Ni enda pia laban umai agi mekang empai ambis diketau. Sema ku jaku kira ketau sehari berentak magi nya baru tembu madang padi sida iya. Endai iya lapa da dik tang pegal mai pulai apai endu. Ne meda dik buah padi kitai nya memekang empai ngelechut diketau. Pia ku bini iya Lintum bejaku laban iya kena nemu nama kebuah laki iya Lidum tak ngenyit mai pulai pagi nya enda tau kena enda. Eii ila ga tua mansang ku mai kitu baru nembu ke tau nya nadai nya nyampau agi deh. Bah nyampat agi ke seduai besikap ke utai ke dibai pulai kia. Aku teka limpang mengkani utai dulu meri ukui meri mayau meri anak manuk berelangkau dia. Pia ku iya nyaut. Tudah Bungan. Ninga apai madah munyi nya tadi. Semadi tudah Bungan tu ka besikap ke utai. Tenyu lembau gaya iya baka ke enggai pulai ari umai. Baka nya ga iya maya keterubah debai apai enggau indai bemalam ba langkau umai empai lama. Semadi ga iya bemalam dumai laban enggai jauh ari ambai iya Mujan. Tu baka nya ga iya. Tak baru bepadu kenu ke pengerindu iya enggau orang lelaki ke ngundang iya tiga lemai nya lalu dibai apai pulai ke rumah panjai ga. Apai iya sigi mai sida iya pulai laban enggai ke Bungan tu nyu majak nyadi senyadi betemu enggau lelaki antu ai nya tadi. Pulai meh kenu sida tiga iya pagi nya indai Lintum dulu bedanjat. Nurun ke baruh langkau ngerampas ngambi bukau enggau buah entekai ke agi baka garing empai diambi. Bungan pia ga nyaup indai iya ngambi daun lempang enggau buah rimbang enggau lauk daun ke bukai ambi ke bisi ti ambi ke bisi lauk sida ba rumah panjai. Tembu nya tadi sida tiga palu mupuk ga betunda udi enggau pangan diri nurun ke pendai ke napat ke perau. Datai ba pendai lama Bungan tu merening batu ke alai iya duduk enggau lelaki ke enggau iya demalam. Berasai sinu, berasai silu-ilu mati iya. Asai ke ka ninggal kediri iya ba langkau dia. Tang bangat ke nyadi ga tambah ke apai enggau indai iya sigi endang ngasuh kediri bemalam ba langkau dia. Lebuh ke mansa lubok numpu nya tadi. Dia Pungan. Tak asai ke bisi meda kenaya orang lelaki ke ngundang iya tiga lemai nya. Engkesap iya baru nadai agi meda lelaki nya. Eh, engka bai ati ku kelalu rindu kini, ku Bungan ga. Apai Ladum pia ga tak begeremai asai tubuh iya lebuh ke ngulur ke sengayuh ke dalam lubuk nya tadi. Tak begetar asai jari iya nyentuk ngagai berang. Udah ke nyepuh ke sengayuh ke dalam lubuk kia. Tang seninjik Geladum tu bisi ngembuan penemu ipak diri empu ulih ka ke nyadi kena iya mesi utai ke dinding diri. Kira meh tengah hari nya baru sida iya datai ba pendai rumah panjai sida iya. Maya nya sigi nadai orang ba pendai laban ke tengah hari. Nyadi lemai nya, udah ke badu makai pun lemai nya tadi, Ladung lalu pansut ga iya keruai laban ke nyu dua minggu lebih sida iya menyanak ke malam ba langkau umai. Nyau lengau ga iya ka berandau enggau sida serumah. Meda iya bisi ayan ba ruai. Beguai ga Apai Ensuna ngelawa iya kia. Peda pansut ga Apai Labit bela pegulu ngagai ruai sida iya kia. Sida Apai Ensuna tu baru dua malam udah pulai ari langkau umai ke malam ngetau. Sida Apai Lapit laban umai ke semak. Kira pejalai sejam meh ari rumah panjai nya. Tau enti enda bemalam. Nama deh berandau ruai meh sida iya berandau ke utai nya nya besehari-sehari sida iya sebuat sambil ke nginsap. Nyup muas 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 ne tadi. Dia deh Apai Lapit lalu nyelepak iya bejaku. Ndai baru aku ingat unggal lebuh ke mandi lemai kilah ensanus. Dia Apai Upang bisi meda utai burak mesai buah jagai. Tak ba endur kita ke bagas nyelam nya lebuh ke mandi nya. Dia iya meda utai nya. Keterubah iya meda utai nya tak ngetat enda engkebut. Udah nya lalu bebelat kenu ke utai nya kili kin. Enda nemu ni naka ke bebelat tang nadai bukai sigi napat ke lubok numpu nya meh utai nya pelaba ke aku. Laban ke endang utai ke suah ngayan sereta nenggelam kediri. Utai nya sigi enda tentu manah pama ngayan kediri. Sigi bisi utai deka nyadi. Ila meh kitai ninga dua tiga hari tu nama utai ke nyadi. Pia ku Apai Labit. Apu, bidik endar ga Apai Upang nya tepeda ku utai bekenyau enggau. Ku Apai Ensuna nimbal Apai Labit ngagi degus-degus ngasuh ke asap insap iya. Nyadi Ladum tu enda memunyi ninga utai ke tusi Apai Labit nya tadi. Laban iya ngasai ke utai nya tak mangka amat ba ati iya. Keti kena pia, iya ga udah meda orang laki ke duduk enggau anak indu iya bungan ba batu pendai ba batu pendai alai dumai sida idin lemai kemari. Pemulai orang laki nya endang nyengenda dipeda iya kia. Nya ke ngasuh ati iya kesal asai dientung orang. Tang iya enggai nyebut. Endang enda nyeritaka utai nya nya. Indah ngagai bini Lintu pan iya enda nyebut. Udah ke dugau-dugau lama berandau sida tiga sama mulai kediri ke bilik. Ladum tama ke bilik sida iya. Maya nya bini iya Lintu agi dedugau empai tinduk. Bungan lama udah niki ke sadau. Malam nya merampau tudah Bungan laban kena ulih betemu enggau orang lelaki nya baka malam ke dulu. Bungan iya nyu nadai ingat ke ambai iya mujan agi iya temu ingat ke orang lelaki ke enggau betemu pendai umai sida iya. Nyu nadai lelengau ke ambai iya mujan kenu ku Bungan. Pemuas iya ke singau-ingau dia tadi dia te Bungan lalu mejam ke mata. Bengal da pending iya. Dia eta tegepang meda tampang orang laki ke endang dikelala iya. Duduk ngerimbai iya dia. Orang laki nya lalu tuchum meda iya ke agi lelakak gali. Nai, angkat meh wai. Tu aku udah datai ba peninduk di. Pia dek orang laki nya bejaku madah enggau Bungan. Ensugau kenu Bungan tu angkat. Lalu ngenuduk kediri seraya ngusuk-ngusuk mata iya. Perening iya amat eh nangi ke saru salah kelala. Ngai kumbai agi mimpi ku iya. Kumbai aku badu agi tua betemu ai. Ngira diri enda bepeda ngudi agi mah aku laban ke apai enggau indai aku nyumai ku pelek rumah panjai kitu. Ko Bungan. Nemu aku nyidi nitih ke bekau bau di tu ai. Sagi bungai nyebak di, sagi nya meh di ulih sidi aku. Nya alai, taruh meruan ke bungai nya wai Bungan ngambi tua nyamai begulai betemu enggau pangan diri. Ku orang laki nya bejaku sambil megai jari Bungan lalu disium iya. Bungan chukup pengaga ati iya laban orang ti dikerinduka iya udah ga datai. Begulai meh seduai iya semalam-malam nya nyentuk ke dini hari. Iya meh dini hari mabuk. Orang laki nya madah kediri ka pulai dulu. Sebedau ke mupuk pulai, dia iya pan bejaku dulu enggau Bungan. Bungan, lemai pegila enggau lemai bukai. Tua betemu ba pendai kita dia wai Bungan. Dik nurun ke pendai maya orang nadai agi mandi baka dik ngelama tu meh. Nurun maya sik silau lemai. Aku sigi nganti dik ba pendai din. Pia ku orang laki nya bejaku mekat Bungan. Tudah Bungan. Ngauk ka aja sami tuchum gaga laban iya lantang ati ulih betemu enggau laki nya baru lemai pegila. Udah ke bejaku, lelaki nya pan lalu mupuk nengah mua empeluak sadau sida Bungan. Lemai nya, Bungan nadai utai nanggul betemu enggau laki nya ba pendai sida laban iya ngemula ke indai seduai apai iya madah kediri mandi enggau bakih iya. Zuna. Ninga pia, nadai ga pindai iya nenganu nagang laban bisi kaling iya bependai din maya lemai. Pia ku ati apai enggau indai seduai iya. Lemai kedua, baka nya baru ke Pungan tu ngemula ke apai enggau indai iya madah kediri seduai iya Zuna mandi bependai din. Dia maya lemai ketiga nurun dikena ke Bungan tu tadi. Baka selama, mansa mua pintu sida Ensuna lalu kenu iya bejalai laban enggai ke siku nya ninga tauka nemu nya iya. Tang kena mukai-mukai deka jerita tak baka ke nemu ke siku nya mansa mua pintu lalu pansut di Ensuna tu tadi. Sambil jari ke kiting minching genuk enggau kereban ka dikena mandi. Nama deh seduai palu satup ba dia. Apu, endi ne tadi pi awai Bungan. Tak baru ka ngangau ke dik kin maku tu tadi mai nurun mandi seretai. Peda tak dulu ke dik datai ba pintu ku ditu. Bah, aram meh mandi tua. Enggai kari nyu lemai legi. Tambah mega tua tu lama udah enda mandi seretai. Pia ku Ensuna bejaku sambil tuchum merening siku nya bakih iya Bungan. Nama deh tudah Bungan ku jaku ka belalai ke Ensuna tang nyu nadai daya ka belalai ke siku nya. Ka penda nurut aja mia utai ku ko Ensuna nya tadi. Aa nurun mekeno seduai iya datai pendai senutuk endar ga lemai nya ambai iya mujan tak benung bisi mandi nyelam ba pendai dia. Bungan tak baka ke meda utai ngapa meda ambai iya mujan. Mimit enda mati gagit sereta ransing taja ngelama nya seduai ke udah begulai. Taja ngelama nya seduai kena betemu berandau enggau pangan diri. Laban ati Bungan udah ba lelaki ke naju iya ngena bungai nya. Mujan tuchum merening Bungan tang Bungan semuti tuchum ngeraba merening iya aja. Enda ga Mujan melaba ke nama-nama laban lemai nya Mujan sigi udah merambu diri deka ngabas peninduk Bungan lemai legi ku ati iya. Ensepi lama udah enda betunga mua enggau siku nya. Tambah mega, iya lalu ka nyemaya hari seduai ka berami laban seduai sigi udah lama beambai. Tembu ke mandi, Mujan enggau bakih iya Empaluh lalu mulai kediri ga. Pia ke nyingkang malik gia merening Bungan sereta tuchum. Ti enda berunding ke orang ke meda sigi udah ngerimbai bungan dia iya mandi. Tang taja pia tepantup ga ati iya ke lelengau ke siku nya pengudah meda mua bungan. Empaluh nyeling ga ngagai Ensuna tang Ensuna enda malik ngagai iya enggai ke siku nya perasa ngapa ti iya malas tuchum siku nya. Laban Ensuna tu bisi ati ke labit au nya sigi. Kedeka iya deh. Tang uma endar ga labit nya enda seretai enggau iya ga mandi lemai nya engka nyedah dulu. Nama deh mandi mekenu bungan seduai ensuna berandau mayuh utai macham cherita laban ke lama enda bepeda laban ke nyu bemalam ba umai ke ngetau. Enda berasai hari nyu majak lemai selemai. Ensuna nyu kekasak iya ka mai bungan nya pulai. Tang bungan baka kena irau enda ibuh ke hari nya ke lemai. Tang majak kenu ku iya betipuk nyepuh kediri nyemerai maya ba ai dia tadi. Apu pulai tua bungan nyu lemai enda hari tu umbas menya mandi enchelap aku tu dibai di. Ku Ensuna udah niki ke pantai enda ba ai dia agi, agi bediri tetegi ba jematan dia. Eh. Dulu ga dik mulai kediri ke rumah kin Suna. Legi ku nitih dudi, enda ku lama agi deh. Nganti udah chelap gi legi baru ku pulai. Ku Bungan ngasuh siku nya pulai dulu. Ndai, enda takut dik kediri ditu legi enti aku udah pulai dulu. Ku Suna ga. Nama utai ku takut rumah tu. Enda ku takut alai meh dik pulai. Pia ku Bungan ga sambil nyepuh nyelam kediri dalam ai kin. Ninga pia pulai meh keno tudah ensuna tu tadi. Ari anak nanya kenang sigi udah salah kelala. Bala sida serumah siku pen nadai agi mandi ba pendai dia. Semuti Bungan aja meh ke chechepu mandi kediri dia. Nyadi lebuh ke pulai mandi nya datai ba ruai dia Ensuna tak meda sulu bungan ke benama Mujan tu duduk ba ruai sida iya empu takah lima pintu ari bilik sida Ensuna nya sambil nginsap. Meda siku nya bisi dia, dia Ensuna lalu ngangau ngepai iya ngasuh iya kia. Mujan perlu beguai-guai ka. Nama utai Ensuna? Neh, ni bungan deh. Nama enda sertai pulai seduai pia? Ko Mujan nanya Ensuna tegi degi-degi ba ruai dia tadi. Nya ngutai ka padah ka aku tu Mujan. Ambai di bungan agi dipendai din nya agi mandi. Bai aku pulai enggai, bai aku pulai enggai meda ari tudah petang. Iya ngasuh aku pulai dulu, ku iya. Agi angat, ku iya. Nadai iya kala ke nya ngelama tu. Bai iya agi angat, agi chelap pulai meh kami duai ari pendai nyin ti ngelama tu. Enda kala kami duai mandi datai silau lemai jauh malam baka tu. Alai di Mujan, nitih ke iya kin. Meda iya lalu mai iya pulai. Nangi ga ati aku. Nangi ke tinggal kediri pendai din. Pia ku Ensuna. Mujan nadai jaku lalu berumban tama ke bilik sida lalu ngingkas ke nyabur ke dikait ke ba tanduk rusa ba tiang bilik tengah sida iya. Ambi ke penabat enti bisi utai nama-nama ba pendai din legi, ku ati iya. Mujan palu nyau ga iya berumban-rumban ngenang Bungan ke agi tinggal kediri mandi pendai din tadi. Nyadi Bungan tu tadi pengudah ke ensuna ke pulai ninggal ke kediri mandi ba pendai sema ku jaku engka nya baru niki tangga rumah kini ensuna dinga telu memunyi ai kenu ke datai ari ili nyin. Bungan sigi enda takut iya. Laban iya ngelala, ai ke munyi didinga iya nya endang lelaki ke dianti-anti iya datai ngundang iya kia ngelama tu. Laban iya ingat ke danji laki nya kemari deka betemu enggau iya ba pendai dia. Nya ti ke dianti bungan nya. Dia maya dugau-dugau duduk atas batu nganti siku nya ke datai mansang semak. Tang meh, tau empai sempat. Seduai Bungan ngenuduk kediri berimbai dia. Dia tenda chamang-chamang kenu ke Mujan. Adang kechit Mujan ne tadi ari endur ke belalai nengkila ke nya lalu nangkap lelaki ke baru datai ka ngimbai ambai Bungan nya tadi. Nyadi Mujan udah ke dipadahka Ensuna iya endang lalu nurun laban irau ke siku kediri-diri pendai dia. Tang lebuh meh Mujan nyengka datai ba pendai, Dia iya tekenyit. Ninga munyi ai balat enda datai ari ili nyin. Nya ti ke danti iya iya lalu belalai ka merati ke utai nya. Lebuh te nya semak, nya baru Mujan tu meda bisi siku lelaki datai ari ili nyin napat ke bungan ke benung duduk betipuk mandi bependai dia. Meda pia, nya iya kena berasai lalu kechit lalu nerekam lelaki nya tadi lalu direkak di. Pas ke ba batu dia lelaki nya tadi ku jerita. Tudah Bungan tenyau tekenyit iya meda Mujan tumbuh tak bisi dia. Aa berekak mekenu seduai iya betangkap beperekuh ke pangan diri luba nya Mujan ari baruh luba nya lelaki ga nya ari baruh. Lama seduai bepupuh bela ka munuh pangan diri tang lalu ga enda ulih. Nyadi laki nya. Iya, ko iya, enti iya berekak ba darat, ba pantai iya sigi alah. Tang enti iya ba ai, dia baru iya kering. Dia iya runding, iya deka nguji narit mujan nya ke dalam ai. Laban ko iya, enti ba ai legi mujan sigi enda kering. Tang meh ko jerita, tak lalu enda ulih tarit iya. Pedis ga laki nya ka ngalahka mujan. Laban mujan tu nemu. Lelaki nya datai ari ai. Udah tentu lelaki nya kering ba ai. Enti iya legi ulih batak laki nya kai, dia iya deka mati kereja ke laki nya. Nya alai tang naka ulih mih betumpu bepaut sebelah batu nya dia, ku jerita. Tang Mujan tu ukai bansa orang ke lemi-lemi iya. Iya bisi utai mandung, iya mega bisi utai nulung. Laban pengaruh niang aki suba nang sigi pulai kia magang-magang. Au. Iya mega ukai bansa orang ke mit. Langkar tubuh iya besai. Nya maya nya tadi ngipak ke meran iya meh nya. Bendar ko jerita seduai bepangka bedia bebunuh bebukut berekak beperekuh benyenyak bedia tadi. Nyadi tudah bungan ke agi duduk jematan nya bengap-bengap tudah bungan. Au. Utai memunyi sebelah pendai nya dia anan nanya ka agi. Dia deh maya lelaki nya enda ngadang ko jerita. Tak lu sintak mujan nyabur iya. Ni tak sekali dayun ke iya. Peda teputus dua tubuh lelaki nya tadi. Beluntang baka batang ke dipungga beliung makai tulang. Nama agi deh ngachir meh darah laki nya dia parai meh kenu laki nya dipantap mujan ngena nyabur iya. Bangkai lelaki nya dibuai mujan kai kia teju kia rarat ngambi nadai dipeda bekau. Pengudah lelaki nya mati dibunuh mujan tadi dia bungan tak. Alu baka orang kena nemu utai, baka orang ke baru dani tinduk. Genung genung iya mata iya pelik pelik nyu baka orang ke beli bungan nya tadi. Meda bungan nya baka nya dia Mujan lalu nanggung mai bungan tu berumban rumban rumban pulai ke atas kin enggai lama ba pendai dia. Genuk enggau perengka dikena bungan tu mandi tinggal ke Mujan dia aja. Pegila baru ngambi ku ati iya. Datai di rumah, Mujan lalu tama ke bilik sida Bungan. Laban deka nusi ke semua utai ke udah nyadi. Apai iya Ladum pia ga lalu nusi utai ke udah dipeda iya ba pendai umai sida iya empai lama. Nya meh baru bini iya nemu Lintum tadi nama kebuah Ladum tu mai sida iya betiga. Pulai pagi nya enda tau enda nanda taja pan umai bedau ambis ketau. Nama deh dia dibungai ke ditaruh bungan tu ke ba peninduk iya pan lalu dambi apai iya. Udah nya tadi lalu tunu apai iya. Udah menya ditunu tadi nya baru bungan baka orang ngeleda ari luput. Nyau nadai ingat ke laki nyin agi, iya balat amai tekenyit ninga utai ke ditusi apai iya, ninga utai ke ditusi sulu iya Mujan. Nya baru iya ngeleda, baru iya ingat ke Mujan sulu dikerindu ke iya ngelama tu. Pengudah ninga Mujan mujur munuh utai ke naju iya ngelama tu, gaga amat ti Bungan laban nemu diri empu nyau idup baka selama. Au. Nama deh enggau sabak-sabak meh iya merap ambai iya Mujan. Au merap indai enggau apai iya kelalu gaga laban iya enda mujur ditajuk antu ai nya. Ati iya lalu pulai baka selama meh rindu lengau sulu iya Mujan. Lemai siti Mujan seduai Bungan pan lalu dirami jadi melaki bini. Nyadi Mujan tu iya nguai tama ngagai bilik sida Lintum kiya laban ke Bungan tu aja ke nadai madik bukai. Nyadi Mujan tu agi mayuh bala madik iya. Nama deh malam nya rami meh kenu ku sida iya. Taja nadai besedia begiga ke utai kena berami tang laban endang enda pongkang baka ai tuak. Lauk, jelu, ikan meh tadi sigi bisi berari laban ke dikasam disalai. Penegar meh sida iya makai ngirup ai tuak laban bela mantai ke utai memagang kenu sida serumah gaga meda Bungan enggau Mujan tu jadi melaki bini. Kira meh baru ka ngengalih malam. Kira enti jam kitai diatu baru ka pukul 12 setengah pia. Agi rami sida iya. Dia deh sida iya serumah tak bisi deh tiki dua iku temuai enda nemu hari ni penatai. Temuai nya temuai nya niki lalu bebalut enggau bala sida ke benung bebantil benung bebuti ba tengah ruai nya tadi. Orang laban ke sigi tebenung rami richah benung ngelu-ngelu pala nadai ibuh seduai iya. Meda nya temuai gaga meh orang sambut orang manah beri ngirup beri makai batak bai tu bai nya meh bebuti. Benung deh orang enda ngadang laban ke bela besun-sun sebelah nya. Kira ke nyudah sejam pia meh seduai iya bebuti nguran dia. Mujan maya nya limpang ke bilik ngambi ai tuak laban ke. Ai tuak ba tajau tadi udah ambis. Nyadi iya tu tadi ka ngambi tajau baru ke penuh ai tuak ku iya. Nyau mih iya ke bilik. Tinggal deh Bungan tu duduk ba tisi mua pintu penama kaki lima dia sambil berati ke orang ke benung bungah. Dia deh laki dua iku kena deh kelala temuai tadi lalu enda bebebah. Talu naban ke tudah Bungan nya tadi ko jerita. Talu dikatung seduai iya Bungan nya tadi lalu ditaban ke seduai iya ngelaban petang tegayam nya dia. Bala laban ke agi rami chapuh richah nadai berati ke tudah Bungan tu taban ke orang. Tambah mega Bungan tu enda sempat nyerauh laban mulut iya pempul ngena jari. Benung dapai Labit ke pansut ari bilik tadi ke ruai kia, iya tu baru pulai nganyun tajau. Tajau ke udah puang nadai agi ai tuak ngai ke rebah pechah kena duju bala ke begagai ba ruai dia, ku iya. Sereta iya pansut ke ruai, sempat iya tepeda ke Bungan tu tadi taban ke orang ke nengah jalai pendai ke baruh kin. Nama deh sida ke rami dia tadi nyu chapuh begau baru ga. Ninga Apai Labit tu madah Bungan taban kurang. Begau meh kenu sida iya serumah begau tusah begau tasah. Mujan enggau bala sida ke laki-laki ke bukai lalu bela tama ke bilik ngambi nyabur diri empu lalu nyau ga pansut ke tanah kin baru enda betangguh agi lalu nurun nyidi Bungan ke jalai pendai kin pengudah ninga utai ke tusi Apai Labit. Tudah Lintum indai Bungan rauh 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 nyabak kasih ke tudah Bungan enda pechaya ke Bungan nya lenyau taban ke orang. Nama deh abih penai dia giga nadai kangau ke nadai nyaut tang meh dini meh nya bisi ditemu sida iya agi. Sigi ukai tunga ke penai ke iya orang naban ke Bungan tai nyau ke bukai hari. Naka meh penusah ati Mujan. Ko jerita. Tak empai tembu pengawa seduai ke berami belaki bini Bungan tak taban kurang kena dikelara baik lari. Pia ngiga, pia ngangau, pia mengkeberai mai mata tudah tuai ngat ke bini iya Bungan. Enda nemu bekeni kira ka ngiga siku nya ambis sebelah pendai dia, sebelah baru rumah, tengah laman nadai ga tetemu ke Bungan. Uduk dibai ngasu nyidi bekau nyium bau tang nadai ga udah nyalak lalu enda temu ke bekau Bungan. Sida iya tak temati kutu kenu ku jerita. Keni ka berunding ku utai ngenyampat nya nyadi. Sema ku jaku tak sekali engkesap utai nyadi ti iya enda ninggalka bini iya Bungan tadi. Tentu iya enda ditabanka orang nya pia ku ati Mujan. Nyu nesal ke iya nejuka bini iya kediri tinggal maya ngambi ai tuak ke bilik tadi. Meda lalu nadai temu sida iya Bungan tu pengudah ke digiga, dia sida iya lalu bebai pulai ke rumah. Datai ba ruai laban kepala sigi udah ngelu bai bekau pengirup tadi, dia sida iya ngali kediri. Ngali kediri ba ruai dia au Mujan pia mega gali ba ruai dia sambil megai nyabur iya nangi ke utai bisi nyadi nama-nama legi ku anak ati iya. Ngujung ke iya tak lalu lelap lalu tinduk. Lebuh ke lelap tinduk, dia iya lalu bisi kenyap iya. Dalam mimpi Mujan nya tadi dia iya tak meda diri bediri ba tisi pendai sedia. Peda enda lama udah nya, pansut siku lelaki ari dalam ai lalu degi-degi ba tengah ai dia sambil bejaku. Nyadi lelaki nya dipeda Mujan ukai lelaki ke dibunuh iya ke enggau Bungan ke begulai nya enda. Lelaki tu tak tuai gaya lelaki tu. Tang iya tak begari baka ngena gari raja nya dipeda uhh Mujan. Dinga iya lelaki nya perlu bejaku. Nye Mujan. Bini dia Bungan udah ditabanka kami ke dalam ai kitu. Dia mia ba menua kami Lubok Numpu dia iya alai bini di Bungan Mujan. Agi ke diatu bini dia agi idup anang irau ti. Enda kami munuh iya. Nya alai enti deka iya pulai baru idup baka selama. Ulih Mujan. Tang kena nganti iya di. Enti deka. Pia ku orang nya bejaku enggau Mujan. Ada enda tekenyit Mujan tu tadi ninga utai ku petuai nya. Dia Mujan lalu nyaut iya. Au meh enti nya utai ke deka nuan. Ambi meh aku tu ulih nuan. Tang bini aku anjung pulai baru. Kasih ke iya nadai nemu utai nama-nama. Ko Mujan nyaut. Dinga tau nyaut baru ga petuai nya. Enti pia, di meh ganti bini di nya. Au, tang sebedau nya, tu aku ke nanya di dulu tu Mujan. Nanya nama kebuah di udah munuh anak aku kemari. Tegal nya meh aku ngambi bini di kena aku ngulihka di. Pia ko petuai nya bejaku nanya Mujan. Ndai, kati ka ku enda munuh anak dik deh? Laban iya ke jai ulah, iya dulu mungkal, iya udah nunang bini aku. Ngena bungai ke dirarat ke iya ba ai maya bini aku mandi lebuh iya malam langkau umai empai lama. Anak dik nya ke jai dulu mungkal dulu nanjal kami anak mensia. Nya meh kebuah aku munuh iya. Enti enda ngachau bini aku enda najuk bini aku empai lama. Nadai kebuah ga aku ka munuh anak di nya. Pia ku Mujan nyaut apai tuai nya tadi. Iya agi degi-degi ba tisi pendai dia dalam mimpi iya nya. Nyadi apai tuai nya dipeda Mujan tau bediri ba atas ai dia dipeda Mujan. Ninga pia. Tekenyit apai tuai nya dipeda iya. Lama apai tuai nya ngenung enda memunyi. Iya baka ke enda pechaya iya ninga utai ku siku nya. Dia iya alu bejaku ga iya. Apu enti pia salah anak aku meh udah dulu ngachau ngeregau nundi kita mensia ngena taju iya. Aku enda nemu ulah iya laban nya ke belalai ke ulah iya ari aku ngelama tu. Tambah mega, aku enda enggau iya diau ba lubuk dia laban aku enggau indai iya bisi endur kediri empu. Nyadi ba lubuk nya, iya asuh ku nyaga dia. Aku semina tekenyit ninga rita iya udah mati dibunuh dik ari padah bala ulun iya kemari. Nya kebuah aku tu ka bebalas ke pemati iya. Tang enda nemu nya bepun ari ulah iya empu ti dulu ngachau kita mensia. Nyadi Mujan, tumu pagi pegila kami nganjung bini dipulai baru Mujan. Salah meh kami laban dulu menyati kita mensia dulu mungkal ngaga ulah ti enda manah ba kita. Ti pia, aku tu kira ngarika anak aku ke udah ngachau kita mensia. Nya alai, dikena aku nebus semua tu Mujan. Bini nuan aku pulai ke pagi pegila tumu pagi. Lalu aku mega deka ngajih kita serumah panjai udah tu ila enti kita berikan begiga ke lauk ba ai, kita sigi enda kala pulai puang. Sema ku jaku sekali nibar ke jala aja udah umbas ke lauk kita meniga hari makai hari ajih aku tu. Aku enda ulih mantu ngena chara bukai mujan laban kami semina diau ba ai ngena chara tu aja maku ulih mantu kita nebus penyalah kami ke udah menyati kita anak mensia. Berengkah hari sehari tu kitai nadai belaya nadai memunsuh enggau pangan diri agi mujan. Bah. Dani di Mujan, mimpi ditu. Sedia di Mujan, nya bala ulun aku udah ka nurun nganyung bini di pulai baru. Ngadang di. Pia ko petuai nya bejaku enggau Mujan. Peda iya petuai nya pan lalu ngelam kediri ke dalam ai kin lalu ayas nadai dipeda iya agi. Sereta nya tadi, dia meh ai ke endur petuai ngelam kediri lalu mechik Mujan. Mujan palun sugau angkat tedani. Pala ke ngelu dibai iya ngirup demalam pan nadai agi pedis. Sereta Mujan udah dani angkat lalu nyandih ba dinding ruai ka nginsap ku iya. Dia iya asai ke bisi ninga munyi sangap nyawa bini iya Bungan. Ngangau ke iya minta ambi. Iya lalu angkat sereta geginau agi mendingka ari ni serengu nyawa nya didinga iya. Ari maya nya empai tetawas endar agi buram-uram empai nyengala endar utai dipeda. Tang baik ke irau udah ke ninga serengu nyawa bini iya Bungan. Dia Mujan lalu nyau iya nangkin nyabur iya nurun ke pendai sida yakin. Laban iya ingat ke mimpi iya tadi, orang nya deka nganjung bini iya tumu pagi nya pulai. Lalu beguai-guai maya nurun nuju jalai pendai sida iya. Datai ba pendai din, geginau agi iya merening utai nya dia. Laban iya lalu bedau meda bini iya dia deh. Lama iya tetenjik meratika utai sebelah nya sambil nyingit-nyingit ke pending iya. Ari ni penatai nyawa bini iya Bungan. Benung dia merening ke kiba merening ke kanan. Dinga iya tak ngangau munyi orang. Pending ke baru nyangka tesaru dinga. Wai Mujan, tu aku deh wai. Pia ke munyi nyawa nya didinga Mujan. Malik Mujan tu tadi ke belakang peda tenyengenda bini iya Bungan tegi-tegi merening iya enda jauh ari iya. Sema ko jaku dua kali nyingkang meh. Ka tetakut iya nangi ke nya tak antu nyaru diri ku ati iya. Tang. Merani kediri ga Mujan lalu berumban ngelawa Bungan ke iya lalu merap siku nya megai jari iya. Amai dik tu bini aku Bungan? Pia ko Mujan. Ndai, aku metu ai bini dik Bungan udah pulai aku anjung sida iya tadi. Nya sida baru mupuk sida iya. Ko Bungan ga nyaut seraya keberai ai mata. Ninga munyi nya naka meh pengaga-ngaga ati Mujan ko jerita. Enda bula meh orang ke dalam mimpi iya tadi madah kediri besemaya deka nganjung bini iya pulai pagi nya. Nama deh, Mujan seduai Bungan pan lalu mulai kediri ke rumah panjai kin. Datai ba rumah panjai, orang ke meda pan lalu begau. Gaga ke Bungan udah temu Mujan. Lebih-lebih agi indai seduai apai iya nyu merap pemerap nyabak sambil nyium kuyu Bungan gaga ke Bungan udah temu baru. Semua sida iya duduk begelumu ba ruai sida ti nya Bungan dia tadi. Mujan lalu nusi ke sida iya serumah jaku pesan jaku tangkan apai tuai ba dalam mimpi iya tadi. Mujan mega lalu madah bekeni ke bungan tau dipulai dianjung sida pulai baru. Iya nusi ke mimpi iya lalu iya mega nusi ke nama utai ke udah nyadi. Pia mega apai bungan nusi mega nama utai ke dipeda iya ba umai din. Bisi ka tetakut sida iya ninga utai ke tusi Mujan wai. Ka sida iya ngumbai ngumbai bula, Bungan empu ga nusi utai ti sebaka baka ke dipadahka Mujan dalam mimpi iya. Apai Bungan ga nusi ke utai ke sebaka nya. Bungan mega nusi, Raja Antu Ai nya bisi minta ngampun ngagai iya, ngampun ngarika ulah anak iya ke udah jai ngaju Bungan dah nundi Bungan enggau Bungai empai lama. Berengkah ari sehari nya, Mujan seduai Bungan pan alu belabuh begulai jadi melaki bini lantang pengidup seduai kenu ku cherita laban Mujan sigi bisi utai mandung utai nulung. Bumai seduai bulih padi berikan ngasu beburu sigi enda kala lebu. Nyau beranak betelesak meh seduai iya sida dia pia ga nadai agi kala jeda baka ke udah. Nyu suman nadai kala agi dikeduan utai ke dalam ai nya agi. Tiap kali maya gawai, sida inang sigi miring, miring ungkup jalai, miring ungkup penai. Nyadi bala peninga, ambis cherita kitai ke betajuk Antu Ai. Manah meh cherita kitai enda wai, panjai cherita kitai ke sekali tu. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis. Terima kasih mega pengarang kitai channel Pengul Ibau TV Magdalene Lucy. Kitai betemu ba siti lagi ensera ti deka ditusi ka aku ti deka datai enda lama da agi. Au. Channel Pengul Ibau TV tetap nombor satu ba ati kita semua bala peninga. Nya ja ari aku. Bye bye.